Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob zoo sab rov qaab tau tuaj ntsib mej nyob huv Vov Tau Sab channel lawm hab yom. Mas hnub no kuv yuav thov tuaj has txug kev cawm dlim paab nyaj paab txaj ntawm cov nwg no phooj ywg nyob saab Amelikas yom. Mas mej yuav tau pum tas nwg no mej lub sab dlawb mej paab nyaj lug puas yog, tab sis nwg no kuj muaj ntau ntau leeg khib khib sab es txhaj le nwg no tsim teeb meem txawj taag yom. Mas raws le tau hnov tug nwg no Nkauj Mim nwg has na, cov nyaj kawg tas xaa lug mas nyuam qhuav yog 30 leeg thawj xwb yom, mas muaj taag nrho yog 72 los yog pes tsawg leeg no na. Es tseem nwg no tshuav cov yom, tshuav le kawg 40 los 41 leeg no na. Mas kuv xaav le no, kuv xaav tas nyuam qhuav muab nwg no ib nraab, tub tsis tau txug ib nraab lug yom, tub muaj tuab neeg khib taag npaum mas yog tseem tso cov ntawd lug taag nrho mas yog ib yaam kawg tas zoo kawg le, kawg tas tuab neeg saab tom nuav nwg laib txais txuj kev paab yom, tab sis kuj ntshe yuav ua rua ntau ntau leej haj yam khib muaj ceem yom. Haj yam khib muaj ceem hnub no tod ntshe peb haj tseem yuav laib nwg no npaaj lub hlwb npaaj lub tswv yim kawg tas yuav txais tog cov neeg kawg tas tais lug tawm tsaam los tais lug muaj lub tswv yim qha na. Mas tsis paub tas sav no tod muab tseem yuav ab lam nwg no yeeb tsim los sov tseem yuav ab lam nwg le caag na. Lwm hnub cov nyaj nwg no ib nraab tom qaab ntawd lug ntshe yuav muaj tug phem nwg no muab nwg ab lam tas nwg moog nyag tsheb yaa lawm kuv tsis paub na. Vim tas nwg no tub muab nwg ab lam tas nwg moog nyag neeg coj moog muag peg Suav lawm no yom. Mas peb kuj tsis paub tas peb txhaj le nwg no txhawj xeeb txug. Kuv tug kheej kuv yeej xaav tas cov neeg ntawd yeej tsis cab yom, nwg puab yeej yuav moog txug ib qho kawg tas nwg puab xaav tas yuav ua rua luag puam tuaj rua quas txaus no na, tab sis tej nuav kuj tsis yog yooj yim yom. Mas tsis yog tas peb yuav ntshai yom, mas tsis yog tas peb yuav ntshai, tab sis qhov ntawd mas nwg ua rau peb xeeb txob hab peb peem txom yom, ua rua peb muab peb lub sij hawm nuav coj moog nkim rua qhov ntawd tsis txawj taag na. Mas nyob rua lub sij hawm nuav mas kuv cuab pum cov neeg kawg zoo le kawg Ntsis Lauj hab Lauj Nyiaj Pov ob tug ob peb leeg hab na. Tom qaab kawg has tas puab paub tas tseem tshuav nwg no 40 tawm leeg kawg tas tsis tau xaa nyaj lug yom. Ces puab paub has tas nyaj tseem tshuav ntau tas tshuav le kawg puab cuab khib coob zuj zug lawm na, cuab khib coob zuj zug lawm. Ces puab xab pheej nwg no moog muab tej tuab neeg txom nyem tej dluab coj lug tso huv puab tshooj YouTube has rua nwg no Nkauj Mim los sis cov neeg kawg tas mej nyob sab Amelikas yom, mej cov nyaj kawg mej xaa lug rua yeeb tsim no tas ntau le ntau es thov rua kom muab faib rua tej tuab neeg txom nyem tom tev le ub le nuav los sis thov rua kom mej muab dlua cov nyaj coj lug cawm cov neeg ntawd no. Mas kuv pum tas cov teeb meem no mas nwg yuav nthuav dlaav zuj zug zuj zug zuj zug zuj zug moog lawm na, tsis yog nyob qhov qub lawm. Tab sis cov neeg nuav yog lub tswv yim tsis zoo yom. Peb suav dlawg peb yeej nkaag sab tau tas qhov kws nwg has le ntawd tas nwg xaav rua kuas nwg no mej yuav kawm tas mej muaj nyaj muaj txaj xaa nyaj poob nroog nwg txhais teg le kawg tas poob rua Tsheej Muas txhais teg no na, es puab txhaj le tau zoo le Tsheej Muas hab, tab sis yog zoo le nuav moog zuj zug tas tsis yog tas yuav ib qhov zoo rua peb haiv neeg Moob los, nwg no yuav ua ib qhov phem rua peb haiv neeg Moob lawm yom. Tug kws tas muaj sab dlawb los muaj lub sab xaav paab los paab lug, cov tom nuav los pum tas cov ntawd sab dlawb cov ntawd sab zoo tas xaa ib co tswv yim tsis zoo moog ntxag. Ua le nuav tas lwm hnub es cov kws tas paab paab ntawd paab txug ib qhov twg puab qaug zug heev lawm tas peb txuj kev zoo yuav pluj lawm na, yuav pluj lawm. Es hnub nuav kuv txhaj le nwg no muab kuv txuj kev xaav yom, muab kuv txuj kev xaav has tshaaj tawm rua qhov nuav tas yog peb xib pheej muab nyaj le ntawd, tas yuav muaj cov neeg kws tas yuav ntxag tug neeg kws tas lub sab zoo le ntawd tsis txawj taag puas yog? Yuav xib pheej muab luag tej dluab txom nyem tes coj lug nwg no tso rua huv YouTube tes muab coj lug twm los sis muab coj lug ntxag nyaj le ub le nuav. Tej leeg kuj muaj tseeb yom, tej leeg kuj tsis muaj tseeb. Mas tub sab nyob huv nplaj teb nuav yom, coob le coob ntau le ntau, peb yeej paab tsis txawj taag kag le na. Hnub no peb paab peb cawm tug nuav lawm, tab sis pig kig yuav muaj tug tom nuav, tas peb tseem tau paab tug tom nuav hab. Tas peb yuav paab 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 le nuav tsis txawj taag tas mej yuav kawm mej muaj nyaj muaj txaj los has tseeb na has tas mej yeej paab tsis tau txhua leej txhua tug le puas yog? Mej paab tau tug nuav tas tug tod saib luag tom tev luag puas yuav muaj dlej sab dlej ntsws lug paab. Mej paab tau coob kawg los tau le kawg ob leeg peb leeg xwb na, mas peb ib tug tuab neeg kws tas ib leeg ib tug no xwb tas peb tsis yog tas yuav muaj laag muaj kaam yuav muaj kev laag kev luam luj luj heev yom. Yog tas peb muaj nyaj sau qhov txheeb lab dollar los sis qhov vaam lab dollar tej no tas paab me me tej no tas peb yeej paab tau kawg le, tab sis nwg no peb kuj nrhav noj zoo ib yaam yom, nrhav noj zoo ib yaam. Qhov kws paab no kuv yeej pum tau tas yog paab lug ntawm lub sab dlawb no na. Mas qhov kws peb paab peb cawm tuab neeg no yog ib yaam kws zoo tshaaj plawg yom, zoo tshaaj plawg tab sis yog peb paab hab peb cawm zoo li nub nua tas mej yuav pum tau tas tseem muaj ib co neeg kws tas lub sab dlub lub sab qas nyob tom no es nws nyag tum yug yom, puab tsi tau noj pob nyaj ntawd tas puab nyag tum yug. Tas tiv li peb, qhov kws peb paab nyaj ntawd peb dlaws teeb meem tom lub ntsws xwb yom, peb tsi yog ua tom lub hauv paug. Mas yog li no kuv txhaj li xaav tas yog peb ua li ntawd lauj no ces ca peb nim no sib koom sab sib koom ntsws yom, nim no txhawv lossis tsa ib lub nim no koom haum paab tias tuab neeg kws txom nyem lossis lub koom haum tas yuav nrhav ib txuj kev paub coj moog tseb rua cov neeg kws tas puab tsi muaj kev kawm lossis puab nim no nyob dleb txuj kev vam meej yom. Es ua rua puab txawj nrhav noj na, txawj nrhav noj ua rua puab nim no dlim ntawm txuj kev txom nyem yom, tes peb kuj tsi laib nim no moog dlaws teeb meem tom hauv ntsws lawm na yom, vim tas peb lug dlaws tom lub hauv paug lawm tes cov neeg phem kws tas pum peb paab lug es naj nub khib tes nwg puab yuav tsi muaj txuj hauv kev khib lawm na. Nwg puab yuav tsi muaj txuj hauv kev khib lawm. Yog peb ua li kws naj nub nim no tes tug zoo los zoo tsi txawj kawg, tug phem los phem tsi txawj txaus, tug muaj lub sab dlawb los dlawb tsi txawj taag, tug muaj lub sab khib los khib tsi txawj kawg li na hom. Mas ib qho no kuv saib yog muaj, yog ib qho kws tas ua rua peb muaj teeb meem ntev lug lawm na, ntev lug lawm vim tas peb dlaws teeb meem tom lub hauv ntsws xwb yom. Peb tsi muaj ib lub koom haum twg has tas yuav lug nim no txhawb nqa tej tuab neeg kws tas txom nyem lossis tsi muaj lub hauv kev nrhav noj lossis tsi muaj vaaj tsi muaj tsev nyob yom. Yog peb muaj ib lub koom haum ntawd na, tsi txhob yog cov koom, tsi txhob yog cov koom haum kws tas nim yuav moog ntaus teb ntaus chaw, ua Moob teb chaws li ub li nuav yom. Peb tsi xaav tau cov koom haum ntawd vim yog cov koom haum ntawd na tsi txeev paab tug neeg txom nyem na. Lossis peb tsi xaav tau cov koom haum kws has tas txhom txug nim no lub paaj tsab peb caug tas tsuas yog moog sib fuas tsaa noj lub tsab peb caug yuav lub meej mom zoo li kws peb tau pum naj nub nim nuav yom. Peb tsi xaav tau tej koom haum kws has tas tsuas yog tas nim no muab tsaa lug es tso cua cov laug na lossis cov thawj na, naj nub dlha nim no muaj tam neem nyob huv xwb na. Peb tsi xaav yuav cov koom haum zoo li ntawd. Peb xaav tau lub koom haum kws has tas nim no muaj lub hom phaj meej tseeb yom, tas yuav ua dlaab tsi yuav paab tau li caag, ib xyoo xyoo no yuav paab tau pes tsawg leej lossis yuav ua tau pes tsawg lub tsev, yuav nrhav tau pes tsawg txuj kev ua noj rua nim no peb haiv neeg Moob yom. Vim tas mej yuav pum tau tas peb haiv neeg Moob peb nyob txug naj nub nim nuav na, tug vam meej los vam meej tab sis tug poob qaab kuj poob qaab kawg nkaus. Tej yaam yooj yooj yim peb paab tau tab sis peb tsi xaav paab na yom. Peb tsi tshua xaav paab kawg li na, leej twg dlim dlhau qhov tsaus ntuj lawm tas yeej los moog tom hauv ntej tsi rov qaab lug li lawm. Tes qhov peb paab nyaj paab txaj no tes kuj yog ib yaam kws tas zoo tshaaj plawg li, zoo tshaaj plawg li kuas nwg yuav zoo li kws ib lu lug kws luas txeev peb tas yog koj muab nim no ib tug ntseg rua kuv noj tes kuv noj ib pluag. Yog koj qha kuv nrhav nim no muab ntseg tes kuv yuav muaj noj ib sim neej no na yom. Tes yog peb muab lu lug nuav coj lug xaav lauj no ces kuv xaav tas ca peb nrhav, ca peb qha puab nrhav muab ntseg ntshe yuav zoo dlua yom. Thaum kws puab nrhav puab muab ntseg tau tes qhov kws puab muab nyaj no yog puab nim no nrhav lug ntawm puab txuj kev khwv lossis puab txuj kev paub tes cov neeg khib ntawd yeej los yuav tsi muaj lug has lawm na. Cov neeg khib ntawd yeej yuav tsi muaj lug has lawm hab tsi txaus li ntawd los ntshe lwm hnub tseem yuav hloov tau cov neeg kws tas muaj lub sab khib ntawd lug paab peb kuj tsi paub yom. Mas nuav mas yog kuv txuj kev xaav na, kuv txuj kev xaav, kuv xaav tas peb tsim nyog kws tas yuav dlaws qhov teeb meem no rua kuas nwg raug lub qhov chaw yom, raug lub qhov chaw. Mas qhov kws kuv has nuav tsi yog tas kuv has thuam mej cov neeg kws tas mej muab nyaj lug paab na yom. Lub sij hawm nuav peb tsi tau muaj koom haum ces qhov kws mej muab nyaj lug tes yog ib qhov kws tas zoo tshaaj plawg lawm kws tas yuav lug paab lug cawm tug neeg kws tas poob rua lub qhov tsau tawm ua ntej tej teeb meem kws tas tej xwm txheej kws nyob tom hauv ntej tas peb li mam mam dlaws yom. Peb li mam mam dlaws kuas tam sim nuav yog qhov kev kub ntxhwv yog ib tug neeg kws tas raug txuj kev tsim txom yom, peb yuav tsum paab tug ntawd yog ib yaam kws tas mej ua tau yog tshaaj plawg li lawm. Tab sis hnub tom ntej dleb dleb heev peb yuav tsum yog tas lug sib tuav xaam lossis koom sab koom ntsws xaav yom, koom sab koom ntsws xaav es txawm tas ib leeg nyob ib lub teb chaws los kuv xaav tas yog koom teg yeej ua tau yom, yog koom teg yeej ua tau li. Kuv nyob kawg lub teb chaws Thaib no tej tuab neeg txom nyem kuj muaj coob kawg nkaus li na. Kuv tsi moog thaij mej saib xwb na, yog kuv moog thaij mej saib tas mej yeej pum li na. Mej yeej pum li tab sis kuv xaav tas qhov kws kuv ua li ntawd lauj no tes kuv yeej tsi txawv txaav cov neeg kws tas naj nub tog nyaj ntawm nim no mej cov neeg kws tas mej nyob saab Amelikas lossis tej teb chaws vam meej nyob Australia los nyob Faab Kis thiab yom. Tes kuj tiv li tas kuv thaij coj lug thov mej nyaj tes kuv tsi xaav moog ua li ntawd na, kuv tsi xaav moog ua li ntawd. Yog muaj ib tug kws tas kuv pum kuv leej ntawm kuv lub qhov muag tas yog kuv civ tau tas kuv yeej civ kag xwb na. Kuv yeej civ kag kuv tab sis kuv yeej paub tas tej Tej teeb meem no yeej muaj nyob hauv peb haiv neeg Hmoob txhua txhua haiv neeg na, txhua haiv neeg. Peb nyob nws no lub teb chaws no los kuj tsis yog tas luag yuav tseb txuj kev nws no ib txuj kev cai yom, luag txuj kev cai yeej luag tseb tsis thoob no vim tas pej xeem muaj coob coob yom, tas yus tseem yog ib haiv neeg tsawg kws tas nyob tom qab tias luag txhaj li nws no tsis tshua saib txug. Yog li peb txhaj li yuav tsum tas nws no peb tsis txhob tog luag lawm. Qhov twg kws peb ua tau los peb yuav tsum ua puas yog? Yog peb tog luag xwb lauj no ces kuv has meej has tas tseem ntev na, tseem ntev kawg nkaus li los xyov tsis muaj hnub kws tas yuav muaj qhov kws tas peb xaav tau li na yom. Yog leej twg kws tas muaj lub sab zoo li ntawd lawm ces tsis txhob tog cov thawj coj Hmoob kws tas nws no mej tab tom pum es nws no sib ntaus sib tawm tsam ua teb ua chaw na, cov ntawd kuv tsis muaj qhov chaw ca sab rua cov ntawd kawg li na. Vim cov ntawd tas puab tsuas ua rua puab lub meej mom nrov xwb na yom. Puab tsuas ua rua puab lub meej mom nrov xwb, tej kws tas tej koom haum kws tas mej saib es thaum txug lub paj tsab peb caug es sau lub npe has tas koom haum ub koom haum no lug tom qab los mej yuav pum tau tas qhov twg tuab neeg npoj ntwg, qhov twg nws no yuav muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj, qhov twg yuav muaj tuab neeg coob tuaj pum puab lub ntsej muag, tuaj hnov puab lub suab lub npe tas puab txhaj li ua xwb na. Puab txhaj li ua xwb. Yog li cov neeg kws has tas raug kev txom nyem nyob rua lub qhov chaw ntsaim lossis nyob rua lub qhov chaw tsau lawm yeej tsis muaj tug moog quav ntsej na, tsis muaj tug moog quav ntsej tes thaum kawg tes yog peb tsis ua tes peb kuj yuav nws no maag luag tshev maag luag thuam yom, has tas peb haiv neeg Hmoob mas yog ib haiv neeg kws tas tsis muaj dlej sab dlej ntsws lossis tsis muaj kev xaav na. Tes yuav ua rua tej leeg kws tas lub sab dlawb dlawb nws thev tsis taug tas nws yuav tawm lug paab zoo li nws no na, zoo li nws no tes peb yuav muaj teeb meem zoo li nuav tsis txawj taag yom. Es nuav yog kuv ib qhov kev xaav ntawm kuv tus kheej na. Kuv xaav tas mej ntau ntau leej mej yeej xaav ib yaam nkaus li kuv tab sis ib leeg ob leeg xaav xwb yeej ua tsis tau yom, yuav tsum yog tas feem coob txuj kev xaav lug sib tuam lug sib nkaag mas peb txhaj li tas yuav koom sab koom ntsws ua tau na. Mas yog li hnub nuav kuv thov tshaaj tawm kuv nws no txuj kev xaav zoo li nuav yom, mas kuv tsis yog ib tug tuab neeg txawj ntse na. Has tseeb rau mej tas kuv tseem yog ib tug neeg txom nyem kawg nkaus, yog mej pum kuv lub neej tas mej yeej tsis ntseeg tas kuv yog kuv no na. Kuv tab sis qhov txom nyem hab tsis txom nyem tsis tau cais peb txuj kev xaav yom, tsis tau cais has tas leej twg muaj txuj kev xaav zoo tsis zoo yom, tsis tau cais has tas leej twg lub sab dlawb sab phem yom. Txawm kuv lub neej txom txom nyem los kuv xaav tas kuv txuj kev xaav no nws no ntshe yuav muaj qaab hau yuav muaj txaj ntsig rau peb Hmoob es kuv yeej yuav muab tshaaj tawm na. Txawm koj yog ib tug neeg muaj nws no txim txaj muaj meej mom cuag tsi los yog koj tsis muaj ib lub kev xaav zoo ib txuj kev xaav nws no dlawb huv rau peb Hmoob tes peb yeej tsis hawm peb yeej tsis lees txais na yom. Mas yog li hnub no yog kuv txuj kev xaav kws tas muab tshaaj tawm rau mej suav dlawg tau hnov, hnub no tas peb sib ntsib li no xwb yom, es thov ua tsaug mej ntau ntau na.